remède au monstre. La Vierge Céphéine, hélas, encore vivante, liée, échevelée au roc des noirs îlots, se lamente en tordant avec de vains sanglots sa chair royale où court un frisson d'épouvante. L'océan monstrueux que la tempête évente crache à ses pieds glacés l'acre bave des flots. Et partout elle voit, à travers ses cils clos, bailler la gueule glauque, innombrable et mouvante. Tel qu'un éclat de foudre en un ciel sans éclair, tout à coup retentit un hennissement clair. Ses yeux s'ouvrent, l'horreur les emplit, et l'extase, car elle a vu, d'un vol vertigineux et sûr, se cabrant sous le poids du fils de Zeus, Pégase, allongé sur la mer sa grande ombre d'azur. Persée Andromède. Au milieu de l'écume arrêtant son essor, le cavalier vainqueur du monstre et de Méduse, ruisselant d'une bave horrible où le sang fuse, emporte entre ses bras la Vierge aux cheveux d'or. Sur les talons divins, frère de Chrysaor, qui piave dans la mer et nie, refuse, il a posé la menthe éperdue et confuse, qui lui rit le train et qui sanglote encore. Et il l'embrasse. La houle enveloppe leur groupe. Elle, d'un faible effort, ramène sur la croupe ses beaux pieds qu'en fuyant baise un flot vagabond. Mais Pégase, irrité par le fouet de la lame, à l'appel du héros s'enlevant d'un seul bond, bat le ciel ébloui de ses ailes de flamme. Le ravissement d'Andromède. D'un vol silencieux, le grand cheval ailé, soufflant de ses naseaux élargis l'air qui fume, les emporte avec un frémissement de plumes à travers la nuit bleue et l'éther étoilé. Et ils vont. L'Afrique plonge au gouffre flagellé, puis l'Asie, un désert. Le Liban ceint de brume, et voici qu'apparaît, toute blanche d'écume, la mer mystérieuse où vin sombré elle est. Et le vent gonfle ainsi que deux immenses voiles, les ailes qui, volant d'étoile en étoile, aux amants enlacés font un tiède berceau. Tandis que, l'œil au ciel où palpite leur ombre, ils voient, irradiant du bélier au verseau, leur constellation poindre dans l'azur sombre.